Швыщымта бзита, хвду ззыгӏбу ателебарапшыгӏвчва, уахьчӏва пщашапӏ, ахабарква йлылу хӏтеленатра джвыквхӏцӏитӏ. Абар ауи апны йхъаду. Абаза жвлара адкӏылара апны зынцӏра аспш аспорт йазтыз, зыхьыз пшдзата йзыргаз хӏахӏбачва Апса Виктори Иуан Къарабити дыртлапӏатӏ. «Ас-Салам» газет ащтигӏвчва «Надежда» республика реабилитация квта абжьагӏвчва рыхъазла гвыргъьахъв пшдза адыргалтӏ. Зспорт гӏатгараквали йджьгару жвлара нхарала йбергьльу Чква Расул Къарча-Черкес Республика чкӏвыныргӏа русквала аминистр дитарагылагӏвта ддыргылтӏ. Абаза жвлара адкӏылара апны зынцӏра азбжа аспорт йазтыз, зыхьыз пшдзата йзыргаз хӏахӏбачва Апса Виктори Иуан Къарабити йырхъыцӏыз асквш 75 йадахӏвуата ахӏвахӏвра швъаква рквнадыргатӏ. Сынчӏва сквш 75 зыртлапӏаз хӏспортсмен бергьльква, швапха гӏазкваха ауаш хӏахӏбачва Апса Виктори Иуан Къарабити ари атшын йрайхӏвахӏвырнысла Абаза жвлара адкӏылара рофис йгӏадгылтӏ Къарча-Черкес Республикала Федерация бокса аунашвачпагӏв, Олимп хъвмарраква рпны аджьаз медаль гӏатызгаз Храча Мурат, Черкес-къала гимнастика йазыбжьарала апхьарта аунашвачпагӏв Джьмакъвыл Александр, Адыгеяла чӏыхӏра хьзы зму артист Лячев Альберт, хӏреспублика гандболла аспорт апхьарта аунашвачпагӏв Цекъва Хӏасан. Асасчва зымгӏва кьазула зюбилей зыртлапӏаз ахӏбачва йрайхӏвахӏвтӏ хӏреспублика ауацӏала аспорт шауацӏнахуаш, йгӏадзынгылуа абанпара ауи шадкӏылазлуш ахӏатырла йырчпазла аразыра ажваква рызнадырхатӏ. Хӏхъаква абанпара швшвымщтахь йгӏадзынгылуаз, йгӏамгӏвайсуаз хӏхъаква йшвыладухитӏ. Йызладуху ауи акӏвпӏ: аспорт абазаква рпны йанакӏвызлакӏгьи абазаква йапщылан. Ауи акӏвпӏта шва йапхъахауагьи ансхӏвара, ну, швагьи швапхъа йхӏымазарын, ну, ауи датша заманын. Ауи азаман агӏвахӏбачва рчкӏвынхъа зквшваз СССР тлахан акӏвпӏ. Ари агӏан Апса Виктори йахщапа Иуан Къарабити джьгарта аспорт апны йапшым адахӏвра хӏгӏаква рзычӏвырхъауа йалагатӏ. Апса Виктор йспорт бзазара волейбол асрала йджвыквицӏатӏ. Йурала дхӏагӏан, дласын. Ари аспорт квпшыра дазычпадзата даъан. Ауаса йылахь ужвыгьи мгӏващкӏ йзыгӏахънытӏ, йхвиту атлетика далалтӏ. Краснодар йгьи Адыгеяла йакӏвшуз анкъвакъвра дуква рпны Апса Виктор йа датшата йшипхьауа Абдулахӏ йгӏарбараква йанакӏвызлакӏгьи швабыж йбзийын. Йахьчӏва хӏгӏашврайгван, Аллахӏ дшвзыразхатӏ. Швуысква квшвауата, щарда швынхауата, йсагӏаздра абаза хъгӏа акъыль рылашвцӏауата, йсагӏаздра йадшвкӏылуата бзира щарда Аллахӏ йшвыртӏ. Хӏреспублика абзазагӏвчва рыуа мачӏыгӏвзапӏ футболла зыхьыз бзита йзыргаз Иуан Къарабит зымдыруа. Иуан Къарабит Маджид йпа дсабийыркӏвата бзи йбаз атоп асра йынцӏраурала зны йгьнайымжьтӏ, асквшква йгӏарылигатӏ. Уахьчӏва йъагӏадзазгьи ауи унашва зхъицӏауа афутбол асыгӏвчва гвып «Кубань Абазгьи» топ дрыцаситӏ, йгӏадзынгылуа абанпараква йбжьитӏ. Къарча-Черкесла гӏатгара зму атренер асквш 1967 йгӏашӏарышвта агвып унашва рхъицӏитӏ. Ари азаман ауацӏала «Кубань Абазгьи» жвахын хӏреспубликала йчемпионхатӏ, жвизын Къарча-Черкес Республикала акубок гӏатыргатӏ. Хӏгьхъвмарщтым. Ари хӏа йхӏтдзыпӏ, ари абазаква йхӏчӏвыпӏ. Араъа щарда сщапӏы гӏашвутӏ са. Йынхазлакӏгьи сырцхърагӏун ветеранквагьи хъагьи зымгӏва. Ужвы абар Хрячев Муратчкӏвын араъа апны сйыдзхъагылата встречать хӏчпатӏ, щтӏыхта дгӏагылтӏ араъа. Анаъа чествовать гьхӏчпатӏ, йангьи хъагьи зымгӏва апш. Асабиква абаза зырхӏвауа аспортсменква зымгӏва сщапӏы гӏанамшылызгьи аъам, сырцӏашвитӏ, срыладухитӏ, хӏгвыргъьитӏ. Абаза жвлара адкӏылара ахьызла сынчӏва зюбилей пшдза зыртлапӏаз ахӏбачва, йбергьльу хӏспортсменква Апса Виктори Иуан Къарабити ахӏвахӏвра швъакви асогӏакви рквнадыргатӏ. Згӏвадара багъьа рыма, ужвыгьи сквш щарда аспорт апны абазаква хӏыхьыз хӏагӏата йзыргуш абанпара рзыбжьарнысла йрайхӏвахӏвтӏ. Аджьба Кьанжела, Ачбыкъва Мухӏамад, Къарча-Черкес ахабарква. Йхъада майгьдзауата йхъвдаквцӏара ацӏыхъва йнайырдзатӏ. Июнь 8 Къарчакъала аплощадь хъада апны авиация агенерал-майор, Россия афыр Боташев Къанамат йзалхыз аджьабара митинг акӏвшатӏ. Боташев Къанамат дсабийыркӏвата длетчикхарныс йгвалан йгьи йгӏайадахӏвтӏ. Генерал-майор ахьыздза днадзатӏ. Украина йакӏвшауа йазалху операция апны хъацӏарата йгӏайырбаз ахъазла Россия президент Владимир Путин йунашвала Россия афыр хьзы гӏайквнадыргатӏ. Зъачӏвагӏа дырра хӏагӏаз, хъацӏара злаз, забашта йапатриотыз, заджв йхьыгӏа йазгвалымсымыз Боташев Къанамат жвгӏванттӏи самолеттӏи дгьзымбзазузтӏ. Дзакӏьакӏла дыгьгӏанымхатӏ йъачӏвагӏа дырра абашта йанатахъха. Йара йтахъырала Украина йакӏвшауа йазалху операция далалтӏ. Йхъвдаквцӏара абгата йырхъйатӏ. Россия агӏальаматраква гӏайхчауата, фырра гӏайырбауата даладзтӏ. Россия афыр Боташев Къанамат ауагӏа рхъмаштылра анцӏрала дгӏалахуштӏ. Къарча-Черкес Республика апны ахӏаракьачпагӏв йымш йадахӏвуата 150 гӏвы рыхьызква гӏалыркӏгӏатӏ. Зынхара хвы аквырцӏаз ахӏаракьачпагӏвчва йырзадыргалыз агвыргъьахъв апны арчӏвхъвага швъаква рыртӏ. Ауат арчӏвхъвагаква рнапӏыцӏарцӏарныс рызхъарцӏатӏ апарламент аспикер Иванов Александр, аправительство апредседатель Аргвын Мурат, аэкономика тшауацӏнарыхрала министр Накӏвахъв Али йгьи Черкесск амэр Баскаев Алексей. Агвыргъьахъв апны премьер-министр ахӏаракьачпагӏвчва хӏреспублика аэкономика атшауацӏнарыхра ркъарута йаларцӏауала, агвчӏагӏвчпара уысква йъарылалуа, ркъральыгӏв пшыща ъарзыгӏарбауала дшырзыразу гӏайхӏватӏ. Уахьчӏвала йхӏылшауа щардамызтынгьи, йшхӏхьакӏьуала ахӏаракьачпагӏвчва хӏшырцхърагӏуш ацӏыхъва хӏтагылапӏ. Сгвыгъитӏ хӏапхъахьылагьи акъральыгӏва рцхърагӏарагьи рыцӏа йтамамта йшатахъу апшта йаквдыргӏапсырныс. Уахьчӏва анахвата йыгӏбитӏ хӏара хӏпромышленность анхарта тыпква хӏымамкӏва йшамуаш – хӏва йгӏацицӏахтӏ Иванов Александр. Агвыргъьахъв йалаз зымгӏва хӏреспублика ршӏыйара гвыпква злаз аконцерт йапшырныс рылшатӏ. Аллахӏ дырзыразхатӏ, йахӏгвапапӏ швабыжта хӏазымпшуата хӏгӏазшӏыртын абауаса йгӏахӏыртыз. Уаргвыргъьитӏ, къару гӏаунатитӏ. Зымгӏвагьи йхӏапшуз йара ауаса йгӏахӏпшуата, хвы хӏзырбауата, ауаса пӏатӏу хӏыквырцӏауата хӏаъазтын, ауыгьи къару гӏаунатитӏта уынхарныс утахъхитӏ. Уахьчӏвала йгӏауахвырквын йгьмайрам, ауаса абар араса йшгӏахӏцхърагӏауа апшта, ари апш хвду хӏзырбауата хӏгӏашӏыртын, хӏацацхърагӏитӏ, аправительствагьи министерствагьи хӏацӏагылитӏта йгӏахӏцхърагӏитӏ, дхӏзынхитӏ. Уахьчӏвала арат йгӏахӏцхърагӏауала ауаса йгьхӏахьам. Узынхуштӏ. «Ас-Салам» газет ащтигӏвчва, «Надежда» республика реабилитация квтабжьагӏвчва рыхъазла гвыргъьахъв пшдза адыргалтӏ. Йапшым амшыркъвара фырква ргӏахъвмаррала асабиква дыргвыргъьатӏ. Афантастика фильмкви комикскви рфырква асабиква рнашхква гӏащтӏырхтӏ, гвыргъьара щарда гӏарыларцӏатӏ, йапшым ахъвмарщаква рыцакӏвдыршатӏ. Хӏара щардала ари ареспублика реабилитация квта асабиква хӏрызгӏайитӏ, рбзазара тӏакӏв йхӏрыпшдзара хӏгвалата йапшым ахъвмарраква рзадыгӏгалитӏ, – йхӏвитӏ «Ас-Салам» газет агӏащтигӏв Хъагӏват Мурат. Йахьчӏва абар ахъацӏаква хӏгӏайтӏ, йхӏрыхъвмаруаш, йхӏыргвыргъьуш, дасугьи саби йымапӏ, арат рыцӏагьи хӏрыпшра атахъыпӏ, хӏрыхьпшра атахъыпӏ, рыцӏагьи внимание уделять рзыхӏчпара атахъыпӏ арат асабиква йхӏыргвыргъьарыс. Йгьзыным, йгьгӏваным хӏгӏайитӏ, хӏрыщтаныкъвитӏ, аспортзалква йхӏырцитӏ, йхӏыргвыргъьитӏ. Зымгӏвагьи подключиться зчпаз абараса пшдзата ацӏайква гӏагӏвычарыс, форма рзыхӏхварыс. Шабгу Аллахӏ дшвзыразхатӏ, тшаларпсан абар ахьаса пшдзата ацӏайква гӏагӏвычатӏ. Хӏара швабыжта йхӏгвапапӏ хӏбжьагӏвчва рлактачкӏвынква йгӏакӏкӏауа, гвыргъьара ъарныбжьуа, йгӏалыркӏгӏитӏ ари аквтабжьагӏвчва. «Ас-Салам» газет агӏащтигӏвчва щардала йхӏызгӏайитӏ, асогӏаква хӏызгӏаргитӏ. Много мероприятий совместно проводили, и выездные, развлекательные, спортивные. Гвыргъьахъв щарда ацахӏчпитӏ, аларпшыгаква ракӏвызтынгьи аспортхъвмарраква ракӏвызтынгьи. Йара ауаса квчӏагӏвра цхърагӏара хӏзыгӏандыршитӏ «Ас-Салам» газет агӏащтигӏвчва. Асабиква рыхъазла ауи магӏан ду амапӏ. Ауат аспорт апны агӏатгара дуква йырзынадзаз йрабадыритӏ. Мне понравилось то, что здесь мы играли, веселились. Агвыргъьахъв ацӏыхъва «Ас-Салам» газет нхагӏвчва асабиква асабанчырпӏиква рджьащахъвараква йадырпшытӏ, ахъмашлара кӏарт ацхъырхтӏ. Хуна Фатима, Лепшоков Алихан, Бастанов Али, Къарча-Черкес ахабарква. Асабиква рхчара мшы йадахӏвуата ареспублика ауацӏала нхара щарда акӏвшатӏ. Ауи апшта ауагӏа социал цхърагӏара драдзарала аквта апны зылшараква тшкӏгӏу асабиква дыргвыргъьатӏ. Ари аквта ауи апш сабита рылапш йыцӏу 180-гӏвы йнадзитӏ. Ари атшын гвыргъьахъв рзадыргалтӏ 25-гӏв йнадзауа Черкес къала асабиква. Ари аквта агвыргъьахъв адгалра апны йгӏацхърагӏатӏ аниматоркви Абаза къральыгӏва театр анхагӏвчви. Уахьчӏва асабиква рхчара мшы йадахӏвуата Центр социального обслуживания апны асаби чымазагӏвква рыхъазла саби спектакль гӏахӏырбатӏ, «Все мыши любят сыр» ззырхӏвауа. Гватшныта йапшуан асабиква, йыргвапхауата. Актерква йалкӏгӏата асабиква рыхъазла йангӏауырбауа асхъан рыцӏагьи йутахъыпӏ йыргвапханыс, рыцӏагьи упшдзаханыс, ргвы уалалуата, рпсы уалалуата йучпаныс. Ауаса уахьчӏва асабиква мачӏкӏ йчмазагӏвкваз, агьиква ракӏвынта йаъаз, ауат рыхъазла рыцӏагьи йутахъыпӏ йыргвапхауата, ргвы унадзауата, сидрума дасузлагьи лкӏгӏаракӏ йымапӏта, ауи ахъазла рыцӏа тшрыквыргӏапситӏ. Йгӏахӏыдахӏвызшва йызбитӏ, йауа ухӏварыквын йаъаз зымгӏва йыргвапхадзата йгӏахӏар, напӏы йасуан, дара асабичкӏвынква напӏы йасуа йхъапалуа йгӏаджвылцӏхуан, ауыгьи бзидздзапӏ. Хӏбзазара йахӏврапшдзу асабиква рдуней лашарата, тынчта, ймамырта йчпара, ауи апны ахвыцква ргвыргъьари хъыччабыжьи шщардазлуш знапӏы лу ахӏбачва хӏакӏвапӏ. Ауи ауыс апынгьи йхӏылшауа зымгӏва хӏчпара атахъыпӏ. Йстахъыпӏ сабита адуней йыкву зымгӏвадзугьи йызгӏвадата, рынасып дута, адуней тынчта, ймамырта, рсабира щарда йнайуата, ранчва, рабачва щарда йырхъарпата адуней йыквызланыс. Хуна Фатима, Ачбокъва Мухӏамад, Къарча-Черкес ахабарква. Ужвы ареклама швапшы. 17 июля в Кисловодском цирке. Спектакль «Клоун». 2 96 58. Категория 0+. Окна в рассрочку. Оконный комбинат. 8 938 333 90 00. Обществу с ограниченной ответственностью «Вулкан» требуются операторы оборудования, электромонтёры, прессовщики, подавальщики. Черкесск, Пятигорское шоссе, 23, 8 938 038 84 37. На станцию техобслуживания требуется механик-автослесарь для ремонта и обслуживания транспортных средств. Черкесск, улица Подгорная, 1Б. Подробности по телефону 8 988 617 75 78. Выпускники Высшей школы управления Пятигорского государственного университета высококонкурентны, в том числе и благодаря владению иностранными языками. Этому подразделению ПГУ в следующем году исполнится четверть века. Здесь готовят управленцев, психологов, специалистов по православию и исламу для государственной службы, для бизнес-структур, религиозных и общественных организаций, кадры для социальной работы и работы с молодежью, специалистов экономической безопасности и страхового дела, востоковедов и историков-международников. Поступай правильно, поступай в ПГУ. Всероссийская государственная телевизионная и радиовещательная компания представляет: Чебоксары. С 13 по 15 июля IX Всероссийский фестиваль «Человек и вера». Медиафорум о сохранении духовно-нравственных ценностей культурных традиций страны. Приглашаем к участию журналистов теле- и радиокомпаний. Приём работ до 20 июня. Подробности на сайте чгтрк.ру. Фонд Академии российского телевидения объявляет приём работ для участия в 21-м Всероссийском телевизионном конкурсе «ТЭФИ Регион». Условия участия на сайте tefi.ru. имущественные налоги устанавливаются региональными и местными органами власти, и поэтому размеры ставок и льготы зависят от местонахождения имущества. Вы можете получить подробную информацию о них по каждому муниципальному образованию на сайте налог.ру в специальном сервисе «Справочная информация о ставках и льготах по имущественным налогам». Для этого выберите вид налога: транспортные, земельные налоги или налоги на имущество организаций или физических лиц. Укажите налоговый период и муниципальное образование. Система выдаст информацию о законах субъекта Российской Федерации и нормативных правовых актах органов местного самоуправления, которые устанавливают налог на соответствующей территории. В соответствующих документах содержится подробная информация о всех элементах налогообложения, ставках, сроках уплаты налога, местных и федеральных льготах и документах, которые необходимо представить для подтверждения льгот. Обратите внимание, что федеральные льготы применяются на всей территории Российской Федерации и не могут быть отменены решениями региональных и местных властей. При помощи этого сервиса вы можете самостоятельно и быстро узнать информацию по имущественным налогам в любом месте нашей страны. Пользуйтесь. Желаем успехов! Асабиква рыпхынчв псчараква сынчӏва йшадгалазлуш хӏахьала ргӏвазырныс уахьчӏва хӏстудия дгӏахӏрайгватӏ Абаза муниципал район арыпхьарали культурали унашвахъцӏарта знапӏыцӏу Мартаза Земфира. Быщымта бзита, Земфира. Рахӏагьи бзита. Апхын гӏаталтӏ, йгьи асабиква ртшпсчараква шадгалазлуш йазынархата аправительство апны алачӏваракӏ, айззаракӏ акӏвшатӏ. Ауи апны араса уыс хъадата йгӏалшвкӏгӏаз, швызлачважваз, швызлапшыз тӏакӏв хӏахьырхӏвазтын. Цӏабыргыпӏ йбхӏвауа, Фатима. Абар апхын гӏадзатӏ, асабиква тшырпщара атахъыпӏ, сквш дукӏ йапхьатӏ, йгӏапсатӏ. Ауи ахъазла ауи асовещание бызквчважвауа рахӏа йхъаду ауысква гӏалыркӏгӏатӏ. Рахӏа йхъадата йхӏпхьадзауа ауи акӏвпӏ, асабиква рбезопасность акӏвпӏ. Алагерьква йгӏацауа тшъарпщауа апны асаби дызгӏвадата, дабгата дгӏацапахра атахъыпӏ. Ауи азакӏы, ауи МЧС гӏачважватӏ, ауат ракӏвымкӏвагьи МВД рсотрудникква, МЧС асотрудникква йгӏачважватӏ, ауат йгӏалыркӏгӏатӏ алагерьква рпны йшынхара атахъу, уыста йакӏвдыршара атахъкву. Ауи акӏвымкӏвагьи хъадата йхӏпхьадзитӏ зымгӏвагьи асабиква рпитание. Асабиква згӏвадазлара ахъазла бзита йчара атахъыпӏ, рпитание йатахъу шабгу, фрукт акӏвызтынгьи, витаминква ракӏвызтынгьи датша йшатахъу апшта йадгалазлара атахъыпӏ. Ауи акӏвымкӏвагьи Роспотребнадзор йшырхӏвауа апшта ограниченияква анырхызтӏхӏва, ауаса йатахъыпӏ уборка чпара, дезинфекция чпара агьиква, ауат зымгӏва швабыжта йгӏаквчважватӏ. Ужвыщта Абаза район хӏазгӏайпӏта, абауат ахачӏвква йлышвхыз хӏрайон апхьартаква рпны, лагерьква рпны ауи шгӏашврысабапхуаш хӏахьырхӏвазтын кыти-кытла. Абар апхын гӏадзатӏ, ансисквша апхьартаква рпны пришкольный оздоровительный лагерьква хъхӏтӏитӏ. Ауат таразта йынхара ахъазла уыс щарда акӏвхӏыршитӏ. Ауи йсхӏвакваз зымгӏва безопасностьгьи, питаниегьи, санитарное состояниегьи хъагьи зымгӏва хӏалачважватӏ, хӏаквчважватӏ. Ауи акӏвымкӏвагьи алагерь хъвытӏра ахъазла заключение Роспотребнадзора уымазлара атахъыпӏ, ауи уымамкӏва алагерь гьузыхътӏуам. Ауат зымгӏва йатахъыз анхӏыргӏалтӏ, йадыгӏгалын, хӏлагерьква абар гӏвымшкӏ цӏитӏ, йынхитӏ, тшхъыртӏытӏ, асабиква тшырпщитӏ. Алагерь запш сабизлакӏгьи тахъыра зыму днашвахвитӏ, дгӏайтӏ, ауи гьаума йшаъу, Земфира? Алагерь апны щардагӏвы йыртахъыпӏ йгӏайныс, ауаса зымгӏва гьхӏызнахуам, йгӏалхӏкӏгӏитӏ асабиква, атгӏачва дуква йауакву асабиква, зтахъу намхъауа асабиква, ауыпшква нахӏахвитӏ алагерь. Сынчӏва абар 145 сабита йнахӏахвуаштӏ, школкӏ апны йадыгӏгалтӏ лагерь. Ауат анарыла агӏамдараквагьи швзыгуштӏ, ларпшраквагьи швзыгуштӏ ареспублика ауацӏала, ауи гьакӏвымма? Йанакӏвызлакӏгьи щардагӏвы алагерь йгӏайныс ртахъыпӏ апхьартаква рпны, йауа ухӏвушызтын, швабыжта рылапшитӏ алагерь апны. Ауат йапшым амероприятияква адуней акӏвдыршитӏ, йрымаджьащахъвапӏ. Ауи акӏвымкӏвагьи экскурсия йцитӏ, поход, бассейн йдырцитӏ, швабыжта джьащахъвата йакӏвшитӏ рымшква. Мышзаджвыкӏ гьцум джьащахъваракӏ рымчпауа. Ауи акӏвымкӏвагьи апхьартаква рпны йадгалу алагерьква швабыжта азгӏвадара хчара ацӏыхъва йтагылапӏта спортивный мероприятияква, конкурсква щардата йакӏвдыршитӏ. Ансищымта зарядкала йалагитӏ. Ауат зымгӏва асабиква йыргвапхитӏ, рпны йгӏвначӏвата телефон йтачӏвауа ацкӏысгьи абауаъа алагерь апны абауаса рымшква ркӏитӏ. Асабиква ауаса закӏгьи гӏанамрыхӏауата, тынчдза, пшдзата ауа амшква ргара ахӏатырла ауаъагьи щта ашваргӏварадара уысквагьи, ауи амцаблыра гӏаншараква йырхьпшуа, ауат йырнархару ауысква ракӏвызтынгьи ауатгьи зымгӏва йадгалазлара атахъызапӏ щта, йшбхӏвахьаз апшта. Цапыркӏыпӏ йбхӏвауа, ауат зымгӏва адгалазлара атахъыпӏ. Абар алагерьква хъхӏымтӏыскӏва арайон апны комиссиякӏ гӏанхӏыршатӏ, межведомственная комиссия. Ауи акомиссия апны йапшым асотрудникква алапӏ, МВД ракӏвызтынгьи, МЧС ракӏвызтынгьи, хӏа хӏчӏвква, арайон йауа асотрудникква. Комиссионната алагерь пхьадза хӏапшытӏ йшадгалу, рхӏазырща хӏапшытӏ, акт ацӏахӏрышвтӏ. Абауаса швабыжта бзита хӏахьпшытӏ, йхӏрыхӏазыртӏ алагерьква. Йауаштӏ, Земфира, Аллахӏ дбзыразхатӏ, йгьи хӏгвыгъапӏ ауат алагерьква тшпызщуш асабичкӏвынква зымгӏвагьи арса къару абгала хӏызпылхуаш апхьара сквша арса рымч тата, ркъару тата, йазгӏашыкъта йшджвыквырцӏахуаш. Хӏгвыгъитӏ хӏсабиква абар сквш дукӏ йапхьатӏ, йгӏапсатӏ, тшырпщата апхын йапхъахауа сентябрь йызгӏвадата йгвыргъьауа йхӏызгӏайхырныс хӏайгвыгъитӏ. Йауаштӏ, Аллахӏ дбзыразхатӏ, Земфира. Бзила. Спорт гӏатгараквали йджьгару жвларанхарали йбергьыльу Чква Расул Къарча-Черкес Республика чкӏвынргӏа руысквала аминистр дитарагылагӏвта ддыргылтӏ. Чква Расул хвитабакӏрала уагӏахъа класс зыму аспортта мастерпӏ. Акъраль хвыцква рквтала асквш 2020 адуней дачемпионхатӏ. Черкесск апны «Алашара» жвлара адкӏылара анхара джвыквнацӏангьи спорт нархара йнапӏыцӏан. Асквш 2021 Эгьзакь Муса Абаза уагӏахъа рспорт академия дапрезидентта дйыргылтӏ. Жвсквша гӏацӏазкӏуа «Алашара» йынхара апны йызнымкӏва аофис йагъьу нхагӏвыта дгӏалыркӏгӏун. Асквш 2020 акытква рпныла физкультура-спорт нархарала йагъьу адгалагӏвта Россия уагӏахъа спорт премия гӏайквнаргахатӏ. Унашва зхъицӏауа «Абаза» зхьзу хвитабакӏрала аклуб абаза бакӏыгӏвчва шӏаква аднакӏылтӏ. Расул йгӏаджвыквцӏарата «Алашара» йакӏвныршауа афутбол турнирквагьи, айха-хъацӏа анкъвакъвраквагьи, амарафонква йгьи абаза уагӏа рхъвмарраква аспорт бзибагӏвчва аднакӏылтӏ. Расул ари йъанатӏа шӏыцла агвы йгӏатыцӏуата хӏйайхӏвахӏвитӏ, йдахӏвраква рахӏагьи йщардахаргӏатӏ. Май 24 нархъага рыпхьарала аквта апны хӏреспубликала апсабара анхагӏвчва шӏаква «Ргвыргъьахъв» хӏва йызхьзыз афестиваль акӏвшатӏ. Афестиваль хӏреспублика ауацӏала кытипхьадзара гӏащтийгӏвчвалан. Абаза районла агвыргъьахъв йалан Къвбина кыт апхьарта йцауа апсабарахчагӏвчва шӏаква. Йара ари атшын афестиваль апкъ йтата апсабарахчара йазынархата йапшым анархараквала йакӏвшаз анкъвакъвраква рпны йагъьхаз асабиква рхьызква щаквдыргылтӏ. Суратхӏварала анкъвакъвра апны апхъагылара гӏатылгатӏ Йынджьыгь-Чкӏвын апхьарта суратхӏварала акружок йцауа Быджь Амалия. Асабиква йгӏасрыпхьауа апны гӏврала, сурат чпарала аконкурсква хӏзыгӏарщтитӏ, анкъвакъвраква. Анкъвакъвраква атематикаква йгьапшым. Ари зын йхӏызгӏайыз экологияла адгьыл шгӏахчара атахъу нхӏызгӏай асхъан асабиква зымгӏвагьи джьгарта йалалтӏ. Асабиква 15-гӏв, 14-гӏв йнадзитӏ йасрыпхьаквауа. Ауат зымгӏва, ауат рыуа хгӏвыцгӏв рсуратква драхӏазыртӏ. Асуратква джьащахъвата, гӏальамат азрымата акӏвын йшырчпуз. Агӏвра хӏалагара апхъала хӏгӏачӏван хӏаквчважватӏ. Хӏадгьыл аквымшвара, ужвы йаъу акъвайачӏвыйараква, адгьыл апсабара алазырпӏатаква гӏазлыцӏуаш хӏауасыгӏваква гӏахӏырбергьыльтӏ. Ауат гӏахӏрыбергьыльтӏ, хӏрыквчважватӏ, уацӏыхъван асуратчпара хӏалагатӏ. Асуратчпара хӏалаган йшгвыпыз зымгӏва йыргӏвытӏ. Рыцӏа йагъькваз гӏарылсхын хвба-цба сурат аконкурс йсщтитӏ. Ауи аконкурс йсщтиз апны амаль лчӏвы апхъагылара гӏанагтӏ. Ауи хвабыжта хӏайгвыргъьатӏ. Экология анкъвакъвраква шаквшвуз йангӏаздыр, адгьыл шухчара атахъу йызгӏвытӏ. Ауи сурат йыпхъахауа гыларта гӏанагтӏ. Йагӏвсыз амчыбжь Абаза муниципал район анархъага арыпхьарала аквта Инджьыгь-Чкӏвын кыт апны «Техника пешеходного туризма» зхьзу анкъвакъвраква адыргалтӏ. Арат анкъвакъвраква рпны асабиква аркъанква гӏадрысабапуамцара ачымазагӏв тамамта хӏагӏаракӏ дгӏакӏынгара шатахъу гӏадырбатӏ. Йагъьта тшгӏазырбаз йгьи анкъвакъвраква шакӏвшаз йауацӏыхта хӏахьыргӏвазуштӏ Абаза район апны асабиква туризмла йрыдынхалуа Джьджьу Амир. Туризм зхьзу ауи апш спортла хӏаднахалитӏта асабиква швабыжта йыргвапхитӏ. Туризм амщтахь щардагӏвы МЧС колледж акӏвызтынгьи йыцӏалитӏта швабыжта йгӏарыхъвахитӏ. Ари апны йхӏчпауа асабиква сырцӏгӏитӏта йанапхьауа йгӏвбахауа курс йнадзандзыкӏьа йара ауи закӏ акӏвпӏ йырчпахуа, уже йхӏазырта йцитӏ. Ари анкъвакъвраква йшапӏ, йгӏауахваквын туризм йшапӏ. Хӏа спас работы на акватории хӏвагьи аъапӏ, ауи Зелёный остров апны йтагылу, ауи апны хӏцауамца алодкаквала тшырбжьитӏ, ачымазагӏв тшгӏархчара атахъу. Уже ари асабиква йырчпауа техника пешеходного туризма хӏва йызпхьауа акӏвпӏта, ауи аркъанква ачымазагӏв абыхъв тшпагъвгара атахъу, тшиднахалара атахъу, ауи акӏвпӏ йахӏчпауа. Ари анкъвакъвраква йара Инджьыгь-Чкӏвын команда йанакӏвалакӏ республика йцитӏта вообще йгьалахӏымцӏушызтӏ, йгӏауахвырквын. Ауат рыцӏа йхӏазырпӏта, ну, ари асквш 2006-2007 год хӏва йанакӏвшушыз, хӏа Инджьыгь-Чкӏвын команда гӏвбата йгӏахӏыргылтӏ. Азакӏы 12-13 год рыцӏа йхвыццакваз, ауат йшырбуш хӏватӏ, и 9-8 ква гӏахӏыргылын. Йапхъахауа гыларта Инджьыгь-Чкӏвын ахӏбачва йгӏаргатӏ, йгӏвбахауа Инджьыгь-Чкӏвын айцӏбачва йгӏатыргатӏ, йхпахауагьи Псыжь вторая школа ауат йгӏаргатӏ. Ауыла ахабарквала йлаз хӏнатра алхӏыргитӏ. Сара Хъвына Фатима бзила швасхӏвитӏ, йащтагӏайуа апщашадза. Асиноптикква хабар шгӏадрадзауала, уахьчӏва Къарча-Черкес Республикала шӏыпӏаквакӏ рпны йдучвымкӏва гӏаквуштӏ. Щыбжьан ахӏауа апхара градус 23-дза йхъалуаштӏ. Ацӏх 15 градускӏ йнадзуштӏ. Апша аласыра секундкӏ ауацӏала 10 метракӏ йнадзуштӏ. Абаза районла щыбжьан ахӏауа апхара градус 23 йнадзуштӏ. Ацӏх 14 градускӏ. Секундкӏ ауацӏала апша аласыра 10 метракӏ йнадзуштӏ. Черкесскла тшынла ахӏауа градус 22-дза йпхуштӏ. Ацӏх апхара 15 градускӏ йнадзуштӏ. Апша аласыра секундкӏ ауацӏала 8 метракӏ йнадзуштӏ. С 18 июня по 17 июля в Кисловодском цирке спектакль «Клоун», посвящённый столетию Юрия Никулина. 2 96 58. Категория 0+.